un an déjà que tu es mort, mon ami. Où tu es, est-ce qu'il fait chaud? Toi qui aimais tant la chaleur. Il fait froid chez nous. Le poêle est mort. Où est-ce qu'il est, notre chauffeur de fournaise? Il vend notre bois dehors. Où tu es, est-ce qu'il fait clair? As-tu de la lumière à ton goût? Il fait noir chez nous. Les plus hautes bâtisses, celles qui ne sont pas habitées, sont allumées jour et nuit. Le reste est dans la noirceur comme dans ton temps. Bois-tu enfin du vin comme tu veux où tu es, mon ami? Peux-tu tranquillement par les soirs vider ta bouteille en regardant la terre? Nous autres, on boit du thé. Ah, s'ils aimaient le vin, les Anglais, on en boirait aussi. Mais ils n'en importent pas. Ça fait qu'on le paye le gros prix. Où tu es, mon ami, est-ce que tu lis? Sans être dérangé par les scandales, les grèves, les cris, les coups. Des grands livres propres comme des aurores de juin. Ici, à la TV, qu'à des élans, des plongées par en haut. Mais tout de suite submergé de bière et de savon. Rien de changé, c'est lent, c'est long. Nos âmes ont de la misère. C'est plein de chefs partout qui s'occupent pas de nous. Pas heureux, on attend, on espère. Ça viendra, mais tu le disais, Idou. On existe, on a peur. C'est pas un bon moment. Bon. Assez de chiolage. On va se grouiller le poil des jambes, arrêter de se fier à tout le monde. On va se cracher dans les mains comme t'as fait toute ta vie. Au fond, la vie, c'est peut-être ça. Se cracher dans les mains.